Phung kaham jotono no, haino hai lamsok piro ani ta kaisa kwtal vlog o. Phung ai bachalaikha, 6:30 hai rogo bachakha, bachaui nai ama khe phung siri bachai mamui songwi nai nok rok pharbaiwi, satrai rok sokbaiwi, mamui rok songbaiwi, tabuk khe jabra tangna hinwi thangkha, hwnkhe ama tongsina phataro simi thangwi narwkha. Ama bai kwthaya bwla bo kabo kisa phataro thangphuru se toilet khaina thangphuru ta, aphuru se emon babe sirkhok kap tongkha, paiya sini ma phaikha, ma thangsinai hinwi. Hinkhe tabuk khai TV nai tonglaimani, TV bo nukjakya, cable kwrwi phaiya. Hinkhe o jaga o Jio TV, Jio cinema bo kwrwi hinkhe Big Boss bo ma naiya wng tongkha, mobile o bo najakya, TV o najak hinwi. Yang o chwrai khe soitan wngmani. Hano hari. Ahai rok, ahai rok, ahai rok. Kwlaina kwlwino siya. Mai chari paikha bono khe khopnwi chao matro. Mai khopnwi chao. Hwnkhe yango khe bono muri charmani, agoi wngkha ruti charmani. Pura hi ligi lagai wngbaijak. Tabuk hinkhe tamwi tongo 9:20. Hinkhe chwng tomai chaya kho, chwraini simi charwi rikha. Dol dal kwrwi haino hai wngma tongo jakha ta nogo no. Ayang doga berwi se ma tong sio, ayang o doga khuluk rwk haino. Ayang phataro ongkhor naio, ayang o siri kisa, phataro ongkhormani siri belai kuchuk bwla. Ang saimanya. Ganok phano tangmanyai. Wngo, oi rok khebwi tongo hwnmani gan bo phaiya, YouTube bo nukjakya aro tongo. Takhai mai khurchi phaikha ang eko, sinar tini chakhumura bosok songo, waising kwbangma khe twi phaikha mui. Hwnkhe bo ang miya Jirania bazar thangphuru mikhumu tumani obono koi ekta rijak oro, orai bwlai rijak. Hinkhe obo khe miyani bara. Takhai Suhel bai kaksu sokbaijak, kaksu kayang phataro. Mong yang digi karing kwrwi hinwi nai. Ang bo vlog khai tongwi kho. Phone charge rwnani sokbaijak kaksu bai Suhel. TV nailaigen. Ai Suhel wngkho chanda. Nimki. Nimki mukhiya iko ta sejung school go bo. Chini yang khe current tong ta, bong yang khe kwrwi ta. Tukuna thangmani iko. Bo khe naisik suka bini amono buphuru phainai hinwi. Takhai tukui narwkha Suhel tong sini, Suhel bo charge rwbaikha thangkha iko. Ee, mam Suhel thangkha, ee, mam Suhel. Tata, de o. Amo khai thui tongkha, chwngbo tabuk khai kwlai thulaigrana. Tamswk tungkha, sele sukha, oma, kok sana borok bo kwrwi sele langmani, oma. Sele laho, 2 din bai se. Kok maya kho bwsabo. Kaka phaijak, kaka kha ang bai kok sai tongo. Sele sukha, oma, kephang berai bo tongphai bai gojak kaiki songrok. Okay. No ganti o phaikha chwng mama bai kenwi mui songlaigena hinwi. Hinde, tini ang mui songsinai. Amano phiyok sinai. Bo to tongya, oro bo logo twi thang tongnai hinkhe. Bo thang tong hwnkhe ang khai nokoro mamui songma hai kheno songwi painai, tam songnai phantok berem bwtwi. Phantok berem bwtwi mang chwng chao ayang o, ang bagwi phantok berem bwtwi khatang tongkha ang. Ang bagwi phantok berem bwtwi songnai. Han hariko, kas kakha, kas kakha. Kwlaina, oro achugwi tongo nang chupchap. Hwnkhe miya Jirania bazar thangwi phantok paitujak tongo, hi hukni phantok. Mane hukni ya nokni ta. Wansarokni aro bithi gwnang ya, sar gwnang ya ta. Nogo thaimani phantok paitujak. Obono no ang tabuk bwtwi khainai. Mui boksai ri rikha ani, hinkhe ama khe khwna mwtai rwnani bagwi babuno kwrwi ba bon bazaro ma thangkha. Eko mwtai posa paina bagwi bazaro thangwi tongo. Current kwrwi kolom langmani. Oma. Ekdom hot. Hey. Ai hinkhe phantok berem ri song tongo hinkhe. Is, arsi bere ri rikha bwle. Miya Jalanya bazar thangphuru phantok paitujak, hinkhe berma chini yang ni hai basmati berma khoroksa paitujak. Hinkhe ambaino tabuk phantok berem bwtwi khai tongo tang. Hinkhe yang ni berma bai khe phantok berem bwtwi kwchwng bo Debbarma rok ni phantok berem bwtwi tongo haino bwtwi dol dol. Mane chini oro bwtwi dol dol khe chao, bui khe bwrwi khe cha saimanya, tobo khe ayang khe phantok berem bwtwi aswk khe thogo ah berma bai. Ganja hwno ayang khe, a ganja kotor jat bai, am bagwi, a bai thokjago hwnwi miya Jalanya bazaro rutugwi nai berma chini yang khe 20 taka rok si, yang khe 30 taka, kaham hwnkhe so 40 taka hwnkhe 30 taka so jat twi phaikha ta, 10 taka ni 100 gram. 100 gram hwnba 10 taka sajago, 30 taka ni 100 gram. Phantok berem bwtwi mun khai kono no phunuk maliya kaham khe current bo kwrwi hwnkhe sal bo thangkha hwnkhe ani mobile battery kwrwi ni bagwi flashlight on khai maya gas off. Ama khe ompa khe a baja phan seri tongo di hini hino hwnkhe ang hai phano ang serliya phantok simi songna kok ang songkha ama khe ayang phai a song phai ai sa sa belai khe tabuk chwng hindi hindi ma yang dogo so sojaya ko dogo soi rwgam. Takhai tungphla hwnwi sat saka phailaikha. Ma tamswk tungkha nobar bo sibya. O kheto thangkha simi kisa se nobar nango. Chini ang khe buphang waphang tongo bagwi nobar se nang phlailiya. Ma, ma. Watwi buphurjani wano nokha naithogwi tongkha bo haino. Budul wngwi nai. Ugui sitra ta nokha bo khe naithok. Lengkha mama. Current thangwi ri rikha tabuk khe eko a baja seri tongo ama. Amui songlailiya. Ba simi sela khe pornani sata. Kwrwi mwkhang no phone huya nugui tongna kisa mwkhang khani. Chini exam routine ri rikha tini 11 tarikh o Kolkata ma thangjaknai. Suda joli suka ang aswk dada tini 1 tarikh. Bahai khe borok aswk phatsa kai routine ri mankha, postpone rok phano wngkha chakhamu. Ama tos thonwi tongo tabuk khe chwngno. Nwng ang bagwi tension wngwi nai group o salai tonglaimani ta. Hwnkhe 15 August ni swkang hwnkhe thangnani bejal wngwi tongkha ta, bo thangmaya bini school o program tongo hwnkhe. Hwnkhe 15 August ni pore rogo phano wngkha chakhamu.